batuk pilek akan terjadi pada balita di atas 6 bulan, ini bisa dikatakan hal biasa mengingat sistem kekebalan balita belum optimal. Maka itu Bunda, jika balita sudah menginjak di atas 6 bulan diharapkan tidak mengurangi asupan ASI untuk anak, karena ASI sangat bagus buat kekebalan tubuh balita saat balita mengalami batuk. Diharapkan Bunda tidak perlu panik ya, tapi tetap waspada. Karena banyak loh para ahli yang bilang kalau batuk pilek pada balita bisa hilang dengan sendirinya, bahkan para dokter di Amerika tidak menganjurkan pemakaian obat kimia untuk balita yang sedang batuk dan pilek. Oh iya Bunda, ternyata obat batuk yang beredar di pasaran tidak bisa mengobati sumber penyakit, fungsi obat-obat itu hanya untuk meredakan saja dan tidak mampu menghapus virus batuk dan pilek pada balita. Lalu bagaimana mengobati batuk pilek pada balita tanpa bahan kimia? 1. Hangatkan tubuh balita. Care ini berfungsi untuk mengurangi kekentalan lendir saat balita pilek. Caranya gimana? Ada beberapa care seperti berikan minyak telon, setelah itu tinggikan bantalnya agar pernafasan balita menjadi nyaman, atau Bunda juga bisa membeli larutan saline yang banyak dijual di apotik terdekat. 2. Berikan ASI. Berikan cairan ASI yang banyak saat balita mengalami batuk dan pilek. Emang fungsinya apa? Bisa sembuh dengan ASI. Jadi begini Bunda, air ASI mengandung banyak komponen yang sangat baik untuk meningkatkan kekebalan tubuh balita, jadi makin sering diberikan ASI proses untuk sembuhnya pun akan semakin cepat. 3. Berikan campuran jeruk nipis dengan madu, plus 2 tahun, untuk usia balita di atas 2 tahun. Bunda bisa memberikan teh jahe hangat dicampur madu, udah kayak orang dewasa aja. Emang cepat sembuhnya pakai itu? Bukan cepat sembuh Bunda, tapi para terapi herbal banyak yang merekomendasikan campuran antara jeruk nipis dan madu cukup ampuh untuk meringankan batuk balita. Kalau Bunda mau coba care mengatur dosisnya seperti ini Bunda caranya, 1 sendok teh air jeruk nipis dan 1 sendok teh madu dicampur kemudian diberikan pada balita usia di atas 2 tahun. Ingat ya Bunda, untuk anak di atas 2 tahun, care ini aman gak? Insya Allah ini aman Bunda, karena ini obat alami. 4. Berikan madu, plus 1 tahun, madu memang sangat baik untuk perkembangan tubuh balita, tapi harus diwaspadai juga Bunda, karena biasanya proses penanganan produksi madu belum dijamin kebersihannya. Jadi pemberian madu ini hanya dianjurkan untuk usia balita di atas 1 tahun. Bunda, bahkan juga yang ini, dilarang makan buah-buahan ini saat hamil. Saran kami, jika batuk pilek pada buah hati Bunda tidak sembuh juga dalam 2 minggu, segeralah bawa ke dokter, karena dikhawatirkan balita mengalami penyakit lain selain batuk dan pilek.